Azul fell-awen, nnan-ak zik yella yiwen urgaz, iǧǧa tamurt-is, d ayen infa. Ileḥḥu, ileḥḥu yiwen ubrid, imuger-d yiwen taddart-is. Dɣa yuzzel ar ɣur-s, ifreḥ ami t-iwala, iḥennec-it ikul, isellem fell-as, inna-yas: "Ḥku-yi-d ɣef tmurt, amek tella, amek?" Iḥka-yas-id, inna-yas: "Wellah a gma, ar ǧǧiɣ tamurt, ad k-iniɣ, ulac lxir ur nelli ara deg-s." Inna-yas: "Aman n tala." Inna-yas: "Lexrif." Inna-yas: "Atan ussan-agi beɛda, atan akken kan i d-iwwa lexrif, tiẓurin, inna-yas, kulci d uzyin." Inna-yas: "Uɣal-d ar tmurt, aḥaḥ, ad tɣelteḍ ayen illan." Inna-yas: "A gma." Inna-yas: "Acu ara k-iniɣ?" Inna-yas: "Tamurt-iw ḥemmleɣ-tt." Inna-yas: "Telha." Inna-yas: "Ameɛna." Inna-yas: "Lɛibad-is diri-ten." Inna-yas: "Ma ur terbiḥeḍ ara, fell-ak ad ḍsen, ad rrin iman-nsen ad k-ḥemmlen." Inna-yas: "Ma telḥuḍ ar tizi n rrbeḥ," inna-yas, "ass-nni ad k-ɣullen." Inna-yas: "Ma d agla d ayen trebḥeḍ," inna-yas, "ass-nni d ayen ad k-deɣlen." Inna-yas: "Acu ad rebḥeɣ di tmurt am tagi?" Dɣa msefraqen, mkul wa yetbeɛ abrid-is, dayen, kfan lehdur. Argaz-nni am akken imekta-d mliḥ tamurt-is. Icedha-tt. Ileḥḥu, ileḥḥu, iwweḍ ɣer yiwet txerrubt, iksel. Netta d aẓɣal, iksel i tili. Iwala yiwet tgerfa, ihder-as. Inna-yas: "Ad kem-ceggɛeɣ a tagerfa, awi-yi-d kra n lexrif. I tmurt n bab i nenfa, zik nezdeɣ-itt xas s lḥif, tura mi nekḥel s isufa, nerwel-d fell-aɣ bessif, ad neḍleb Rebbi ccfa, ul yuḍen yeččur d urrif."